warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, saya Inta Maisa Tania, jurusan Teknik Otomotif Universitas Negeri Padang. Nah, di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara kita untuk memeriksa oli mesin pada Toyota Avanza. Nah, ayo mari kita mulai. Nah, di sini caranya kita langsung melihat di stick pada oli mesin. Nah, di sini ada ukurannya high dan low. Jika oli mesin ini di low, berarti kita harus menambah olinya. Nah, dan jika di high itu udah bagus oli mesinnya. Kita masukkan lagi setelah pengecekan. Dan sekian untuk video pemeriksaan oli mesin pada Toyota Avanza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.